Naboko nyorete United nenirete musibate yoranya ariko menyere bwe kabira musate mini siekera atabwati musate oyo mutenenirete kando nabwate mpango wa kando bamenyeterera Mwanchu murigeria Inka TV ni biro binengo kwaregania enenkoretera umugano bu muswati oyomo uyu chita senya gitari yemo na gupimwa oborwaire bwenyamoreo agatebigunga igabo bwate lakini abo asata abo bwate nechinga kichi igotore ase chinsemo chia matongo sublocation location ya matongo ward ya Monyerero iye gotoko bime constituency ya Kitutu chache North county ya Kisii ogo sabo Mwanchu murigereria genda mona inche ngorangora ekeron bwate umuswati yigaiga elinanya ko bakagotomugano ya senchira yo bwikirano nyesabali inga kiya chagete asiye ikeire naende eki kiagendereire nkirikieke chebura butambe ngoro kwa MC Dudus karibu sana madam hawo tebanga marieta abuno kurukwa nchasa marieta ne nkuru kwa Roslyn King kurwa NSM Yentanda Kitutu North Kitutu Church North yes yeah okay ora kerekende umugano nurubwate igorunga ngakiwa chita senye gitari yemo kerokende ugapimwa na amamo chakaba ugatebunga n'ubwato borori bwa HIV ubwota bwate kerokende ugakiruka gwa chintere kana twango mugano yasenchera iyo bwagare ngikia bete nga ya chakirite bakikyo kaba wanko nyoro yale ngo mwaka 2017 yes umutinyu nane ase na imugite ko ende kliniki ingaki na ringe murito wono ngaimoka ko ende kliniki na kana imugite ko ende kliniki ngachori nyagitari ya hospital cause no wasana na chite NHIF yane no mbona ta ko ende nyagitari wana chinga kichi na ende nyagitari ina chiko chake clinic na bona igitororo litangani na kawaida mo sibati kerto kwenda clinic kawaida guikopi opimwe status chao omanya ko gendera clinic wana kerena ikanya gitari kana swa clinic na watu imweteketi kuno manya gitari yo mukuru ku Joyce agatoira sensemo ya visit abwa sai aigitororo akankorera counseling na nda kampima ekera mpima strip ya mpimirete kamanya koro kuna gonde positive alafu akalete ya confirm nero ikaro kiere negative tukaimuka tukagenda bakirab na ndika oro kuna gere negative bona kera ya oro ki negative tukaira na back koira na nandi ase rumu asampimirete akambuli ngakiere nkamate bibona asie ikire tingonyara nayo kongeresa nkingokora aganteina ya gongo kwa chintethere ogende na chichukunyu ngamubuli rende kingo chikokora chintethere ke kogerekere kwa mpima tu confirm ya rekana negative agante biya asinge nchore murito nande tutaite bugima bwo mwana bogenderere mukichintethere chikora kigende unywe akamenya kuibwata kanda akanga chintethere ngega echita karusinke igakandetera akanga agante bigenda nacho ekere ni mukani chintethere chiga ekere ante inyande na chia kamenya kontina bono next week iya rengo chikobwati weekend n'abanyagitari ngo chabara abandi bago chaba ba ngwatendi bare clinic bono ngichencha ke kwenda nche ngigolirwe file ngamatebi nyuma yo nabona ndagete ngamubuli maite bono timenye tisi ngakinko kwaira somate niliogopa kwanza ngamatebi bono tingo manyanga kingo koraki ngakingo kora agere karati gutaragendera Rosi watebire ko chito gapimwa igatoka nore positive na ende mugapima ni strip ende igatoka na nore negative ngakio ko gwa maliogo mutara confirm uya bono tugwe tinto confirm ti bado but bono munyagitari yotete kungamereri ko ngachintethere ikigo kirabono gakendo mete na kiro chengo tebere story yega kotebia abana inji isiko gali na nonye nekere kwa chiri nyagitari gopimo tiga kwagerera bito binde ikenda bo kwagerera nyo ari bya kubikira sabe okay yes bono kurwoiga ntagito chakire kurwa ase gwatebanga ugapimwa negative ikaba na positive ikaba finally ya machibu ara achete gutoka ari final agere toka guchindetere nararia negative ine rage agerete ngai guchindetere lakini nyoro na virusi bitimbwati iko ngire chindetere virusi ntabwati bone kere na ikirabo nanto mito mugakone nchukuyo mugakone kurunka nerache gupima akanga chintetere chakante yagendera konyu alafu no next no koira na moche no mugako ekana ne kanka chinguru nabo chiambulite nkarara nge weekend manyumba ntari kuimukino no mutuguru no musacho na bakumbuli na kiya kuri matena kurantika gongigwete bobe lakini bono chinguru chiri chingerete ngai na rusyo borwaire gachanga matebi na bono mugake gentoko kora moka togende bakanya gitari tuchikupimwe kera na enoga ne iriororo tinda amatebi status chiane tukaimuka tukagenda bakanya gitari akaenda akapimwa ekera apimu akanyoru negative wali
nari naboitie omunyagitari oyo tokompima rende naende akankani akanta itingo kopima aye bono ntwakoranete nche bono nkaimuka rende nkachaka gocha bono clinic rende bono gocha kuri clinic nkaigwa file nkachaka koigwa mariogo kawaida nkachaka komera mariogo ari erino nacha komera mariogo mbangete mpaka yo mwana ngakingocha konyora omwana una nkomonyora iga mariogo erio achake kunyinera mariogo aye mbabwate chisirapu chiabo bakoena na chi omwana nche nkaimuka ngachaka kunywa mariogo ari kinde morito rende but nonya kingimogetia mariogo aye inyore nyomba morembe tuyo omosacha opimiru onyorute igari negative nche igonde positive aba tindi positive lakini ninde positive gwetera so munyagitari so positive nero yagerete ukaigwa mariogo not negative no whatever lili okay but bona na nkamnya bado nkonya ko ini system munyagitari yampimira kini yakanga akante bane ngento akoro chocolate umwana uri omutache ucha achapimwe ngachanga imukyo umwana one ngamwira nyagitari akapimwa akanyoru negative wari but bona nimenyete negente kigenchande to moyo ime ikiagera no inyomba gatinje tikonyora morembe mugako utari kunkange gagocha gakondama nande noruche muri tonde onde yagwasa no muntu bwene ta ukunyoa mbono gangutindike ikiera bono gae turi moyo nche no muntu mbwata bakungu isiko nande timaitiki yogo koraga iga so mini nkalemereri nkanya kolemereri to kwana na mama ntena eremereri na bago ikonga ntena nkuko itande bakukwe nkalemereri igo nkalemereri ngatema kolemereri mpaka kera nacha konyora umwana nyasaye unari nyasaye kinde nyagitari nanyorira umwana riria baba visit bagweta bagupima abantu bande kiri kwanyora umwana ngupima muri ngitinje tiko mate status cyane nkakanyagacha juni meyane kinte kinkiale ngo una nindwarite akara acha kumpima amachibu ali naganyitare negative nganyora negative unde ona kera nanyora negative unde ngakira umunyagitari gukira mu hospital uyo mpimete yani uriba no tenenerete ngamuburi Karen ndina bana ko reste kera umunyagitari naro visit bono uyo jo isimete no yo clinic yorenge uyo visit garenge Karen bono uyo rege wahendrete nere ko togendrete bono nere kera namuburi akantebi koraki ochoche kere ko achire clinic nchengo pime abuko nyora na CD4 na pimiru erebu yapi yalinge 1500 bako munyagitari yakamburi ngaki CD4 yaonga kirebu yego no muntu uri tarwariti nawo gwechunga but mimi meyane kerengere likikyo burire kekoleti bado nkeyo nabona ichane tigo mpaka mwishoe ngacha una naicha nyagitari ngapimo ekera na pimo bakanyora ndi negative still kera banyora ndi negative bono bakandusia ebichari byonse pi bakaira PCR Nairobi bachigo pima kwerende ya manyingaya bandusie byara byonse pi bona kera bayenda Nairobi achigo pima agakora 1 month bono lingo chukuirana nande clinic bono chitari kichiri chia clinic kingocha nkanyora umunyagitari omonene no wari uko ngo mobori ngakinga kia machibu analenga atara kitima itio sura atubugate lakini pole ngo mobori nikuna genda yo kwa machibu aho ngo chiko ikororo nkanyora ndi negative bona kera go ikiraga abu ngaikanga ngatebio mugakone igonde negative mugakone bado tachiti gwanja bada agonte na bono gonkwanire linko korereki igota itengwanja bono style te yonda gwanja bono nchitu akoranite naye nche guchakira bono gai tuli mukane mukino ne bintu rusi abana bana chitina abana ororo babere aganta irusi abana bage gibirenta ni bibia urusi gaiga rora asoko ira guche tukamenyere mechando gagocha nyumba akungita bosaiga mbwate kingwerera kinia akungita taite muruire nyumba nkamenya ne mechando no ekera kurukuru isiko ngoboete bona kere yaikira bobe agaika bono ataite gutagura chinyumba ilinde ringanye kuru nyumba Rosi ngona chago etaraika asumo gaka bono agocha guikata gete kogoseria waikira mangana CD4 bintu byatumiru Nairobi kwareterwa machibu yatokire tubwati buruire bwenya moreo gosebe bini bya HIV mbiyo tubwati inge tambokero kikoirete kero kende mwisho na chitenga chinga basoera police na chitenga soera nyegitari ya police kisi police ya kisi ekere na basoera nari na chite bakari kopi tukamenya kuirana na abandi guchia ba muntu ba nkaenda naende nkairana bato nyagitari ngachikoba bori administrator engerese ngakingokora but administrator na bante timambi ya inchu una nabagingo genda robona kabaka kuntama unango ika untama unago chukongi kuntama bono ndi mona chita oronka kura nyagitari kabisa bono abu bakairu bakabwatwa guchakira abu nkachangaire kesi bono kesi kino kero so mwakili asintara nyora machibu gikira bono iga kero tutareka se kesi ogwate banga gwachiete asenya gitari iyarenge 2017 ni miaka menge actually kuru 2017 gwikabono ni miaka menge
eng'aki otairete getambukiro kero kende mapema egacha goikera ng'a ande gati kabiri nari gwachagete konya korora ng'egento eki ngekoireti buya omarembe umborete ebwone ekero omogaka okong'ire gochia ondama gochia abana ataete konseri gochia isiko bono enyomba oikire otagoire enyomba eduka konyora twagachire otagoire nang'anye akarusire tuka erimo igoro mpaka nsi mpaka polisi mpaka papa asikari nabo bachete goteneni mpaka omogambi bwekenyora agacha bakaraye teneni nkaira amang'ana aye bakodisi ataita ng'anye pi soba bagasoka ebinto biane isiko bionsi pi nabo biatweretwe ang'e ewiki engima nari nachete kong'anya korwa ororo ngacha ngaenda mwejirani ngacha komenya ororo so kero kende onye moigwanana na omogaka ogo kero kende atakoburukania ake kero kende naende akwoboe ng'a kwarwarire kero kende naende mang'ana aya nkware gochinyora inche nari ngocha kosoera nonya gitari ekiara nari ngocha koinyora ekiara inche omogoko one ng'ana kimbuya narenge lakini bono ekero ngocha koinyora nenya gitari eye iga yagerire twetanire gose na omogaka yagerire chinyomba chiatagoirwe omorembe oborire nyomba bono nari nachete konyora na goikang'ire egetambokero okay egetambokero ekwairete ekerenge ekero giokoire egetambokero gengereki inche nachete egetambokero eke iga enya gitari eng'aka ekiara narusire kere egento igo ogwatagete bagaramie ebinto ebiao bionsi biasa gwatari nyoma nchiatagoretwe okay goikera bono iga bono togokwana gwateba kesi ekeraso omogakiri nore bwo baada ya siku arendi bansereti nasereti gokorwa ekero gwaseriwa nkaenda bwa ejirani ngachikomenya ororo ejirani yane ekang'igorera okare ng'umbu akang'igorera enyomba yaye ase emenyete goikera bono iga igo nomenyete bono ase enyomba ejirani yane okay ekero kende timanyeti ng'a ase omorigereria okorigereti chingaki buna echiga ase koreng'ana na situation yeye bosemi kioraru inche ndarwa obosemi bore igo na onde bwensi ochire nyagitari gwachire gopimu igo nkobatebi na bari muri isiko gari tiga kwayerera kuimoki kunchindethere kureimoka kuragenda nyagitari eyemo ibere isato iga gose ninye oranyora machibu kamiri ikegera turu chino kwayerera kwegana chete kwayerera ngochete nkanyunchindethere chiga paka chi affected omwana no inere bakabono iga ero kene ngenjo kichia mu affected omwana oyo bono nabaikara stika bugotana tari tanya gotenena tana gokora kina barigo ayo monyene nkwanyarete madarande nchibweka endagera nje gitegansinya chinteteri chuna nari nkunyu naruka endagera gansinya nande naraimugete no n'umubiri nkara bimba chinchira chindi chingao kero kende gwakwanire igoro yenya gitari iyo bwato bumanyayo monyene ine kero kende nobwate kende gekworo kingama ene ngwachita senya gitari iyo ugakorera ibintu byose nimbate ekwirinde ya PCR mbona inyora arone kero kwenda visit no ena kero kwachire visit document yo ko eguna no ruarete but ekere ye bono mbwate ya PCR ine rere una evidence bono kwarali ekera stay bakukurikirana no ruarete lakini chintetere na chiro chinimbwate chiri bangete na mariogo bangete yo mwana nimbwate igo mariogo yo mwana ngwatigete ko mwa esingi nchukero kende ngwatigete ko una riri na pime tuga nchenga nkamanya na mbuyande natigete kunywa mariogo na mwana ngatiga ko mwa no mwana oni linko mwana ere gari ngunya kuruka na mauruka the same no nchena na kanyure na bonkuruka linde chia babuya lakini amatuka mangi na linkuruka okay mwancho muri Lenga TV aiga igotore na omusubate kurukuros yagenda to omogano buno bugima bwaye bwabeire na kero kende buno botutukano bwabete agakurekana goika kanywa mariogo atarwareti toiro mugano ya sinchira y'ubwenge igo ntegete turamanyanga ekiago kora bono nkiri kieke naende ngakia konyora engeri ya kirerituko rosi bono watabire kina no genderete nekinekero kira sikigambiro ndugunya gugikwanira mona singincho ntukumanyanga onye kikono chunga kikirana chwe timanyetinga gwikira bono iga asugutuka ngai ekigokora nkirikere nchibano tari gose mbona nachagite gose kare batingo nyore omwana one nabwate my first born niga bwate namonyorete ka bwate emechande yankoro abwate chingoro ibira senkoro yaye bono akagenda 2014 nali achite nyagitari boindi agachikoka operation
bono iria ria kokorwo operation chibesa twakanite chuka nyagitari chiaringi 700,000 jua bwate chingoro ibere bono una igete nyagitari nararwarite kwanza jue SMA yamo yaringi week agacha kokorwo operation intangani ni ya kabiri akamenya boindi bono chinga kichi amenyete boindi chibesa chikakina baka chika 4.7 ase bono nasinyitwa asinkurusi chibesa kingo ikanka onde ngotebia yabairi bane onde tayo bachanganke go banga tukurangirwa sino mochango bayere chakanke go batoa ichichikagera una bono mwana uri no aguchikomenya ari boindi umwana nakarabera nge 2 years boindi nchandegete bono litweri mai mambi nge yamonke borina ndagenda ndakombwana ne gari ngende guse daraja mbili guse ngende no mukino ne speaker ngenda daraja mbili nkaranse si watu watachangia hata 10 ikina kerangeli kya chitoba ngo bwana so ne kazi ni yanenja bwate pick up tukakuwa na nere kange pick up nkaligi chi speaker tukakombo ali tangani tatu akomba chi speaker chi tukatema gwita chichiro kuriyo mochango bono kekogera twasinyirungi togokora una twike chiro tukachaka konyora bono uguchanga kulikwa kunaendelea watu wanatoa pesa abantu bakatwara moyo libwoko abantu tukachaka gutara kire chiro tukagusie ngima igo mochango nawe kwari kurigie linde umwana achiko soka so kabage nkoru bali na bagendeta konga kuna mkisio linge boindi twali ngona communicate nera so mwana nero ndende to mwana agacha gatebona mwana una bakwira na Kenya lakini twakora agreement every month na kana 75,000 chia Kenya juu umwana acha back to Kenya aendelea gusoma arafu nchake gwa kana chibesa chirina ndi bagante 18 fair juu mwana ngo chara koraki ngo chara ogenda ro for check ups bono na inche ngakora umukioli by the way na nilipa zote nikamaliza nkaba bono nkuri chibesa ngutara chichiro na tangasa chiro te yeta maiti kusiuna ndiga nanda stenda manyiri kusi by the way ngatara ngachanga baka ngakora 4.7 ichinga kana ngakora 4.7 million nilimaliza kabisa ngaenda sigisi na kusioka naona atarite naona mpaka ratinku netina rudia na watu walikuwa na moyo by the way hapa kusina baya walikuwa na moyo wakatoa pesa wana kurwabu una nakura nanu mwana uyo iga kurwabu ngachaka kwa bantu ndo bwato mwana urwari to chaka kunga kirisi ndo bwato mwana urwari tante ga kirozi ntebi na gwakorete mote ya yenchungo konya na bungu kutangasira nimbate talent yo butangazaji hata watu wengi bako bwanje no mutangazaji abandi bante sijui nini but most kingo kwanike Swahili bante bi jeli dandai so wananipeanga hizo majina na mimi nafurahianga tu lakini bano abantu babiri bako nakundangiri unandike unankukira na bako nyara baka kurusigisi abantu bako ngakirisi mibogere ngoenda by the way na changira abana so ko changira kulia bana nkonga kana balini bwate gari ane probox iyo na etu ne brother ane probox yebona na bongo talira igana agenda na swaga na changira barwaire bona banga kana chibesa chie lituko chie gari bona ichuma tere ni chiane bona abu nongo benefit koro okay igobono iga mbali no mwana uri wakanirete ebili ugakora so guchangirwa igona ningo changirwa abana bande bakonye buri wote bangira changire baka bogere nagotenda baka bogere baka sigisi nko genda ni nandi nkurangiri ba maite buya bakondangiri bagero kene totebenga enabota gete gutwara ka organization bado nimefungua organization saizi na chitenga register organization yani Kurukuzi Cultural Fund na bako nyara tu kuita para tu kuchangira abana nonye tubwate challenges but tunapita tunachangia wagonjwa bali ba manyete na baba konte irosi Kenya sago sini ukuno kurangiri kuna nyasaye na hiyo kazi unafanya ni ya Mungu so hata mimi nekera nguchukuligere by the nkora no kurangiri ikiagera umuntu aguchugocha nanyora narorera mabera nasoka nonye ndi nakandi unabona tinta gitibia sali binaramiru abandi bante irosi mbakora matiga bakurame uendelea ni Mungu amekuita na nchi bona ne ya moyo ina kera nguchugosoma Biblia narara labda ni Mungu alikuwa anataka nifanye kupitia yule mtoto wangu watebere ngora somole Biblia na ndo koro mwegenwa kero kende ikiagera uri buya na ende turwareti kero kende na ende gwatebire bono baka gwashire gwikira so bwate organization na bado no bwate kina ninyagitari igwateba kero kende kineke noge tuguterare gose bado ngora kigendererio muno mate ko kanke gendereria asingi chubo gima bwana mbasaligete ebintu bya nene binge bya saligete juu nilikuwa nimejenga nyumba mbili ichio sitikabe kunsi chikatagoro echine chechi besa oroche omuga kera tindi konya kumubaro maite kiagera kera nguchukuligere biya na bura nyore kera ngo soma
story chinyi go senkuru bibili kento kiri kitari ngi kiana nge koba kiana mato musacha na wanda takatomenye nere lakini nyasaye tata itomenye nere kero kendi nyasaye umuntu nara takitito chukumira na nere bono igweterere tuwe tuchukumira gwetere ni musacha musacha uju tulimeachana naye 2019 yes 2019 up to now na ndio wanyomiru wase bado kwa hivyo tu mimi nilidecide kwamba niolewe kwa sababu gani ni kama siwezi olewa huyu mwingine anaweza nifuata na mimi sikuwa nataka nifuate na venye alinitesa sikuwa nataka tena hiyo mateso yake na kwa sababu nilikuwa nataka anisahau nikasema wacha tu niolewe igokero kendo kunywa mukwao talikerengera likia ukialenge gose talikogani kwao kwalenge ngonyomwe nasinge njugwa tagete go sieke mirango yoli ngana nekero kenda achikorengera linga ngana achikukwiranira gose muchikwiranira omaito kunywa mukoro kutingo tena na taite kunywa kozi musibati ubwe chokete uri boronge kukogani kunywa onye tutaite kunywa mwana liraya nubwatika siokora but kwangu mimi newe ngutiga na twalenge gukanari nkunyomu ngete nenere no musacho ne tinchi konyora matemo itsikogaya lakini akora batabanga umuntu taranywa so tutaite kunywa mwana oswati mbali abange batanywa miri nende betenete but nabakonyora te united nenerete musibati te yoranya ariko menyere bwe kabira musacho mimi siekera tabwati musacho oyo mutenerete kando nabwate mpango wa kando babenyeterera igongo ateme to kanya komenya otabo musacho none bibiru madeni kire onyo go kunyara komenya ebwe kana bokomenya bazi to kunyara komenya nje tingo nyara komenya nje bwe wasitari na to yo kunyara utanga no eno uyu abale no yo ina manyore tenere kata ite kunyoma so mimi nilimpenda kwanza na nampenda sana na ndito menyete turi buya okay agero kende bono ase emirime yo gukora yo gucangirwa bado ngakyo gukora kwa manage bono chibese ngakyo go manage tunakwanga na mwenyewe nakonyora turi no monyene bono nchichibese chia una ngokora na nera na bongo nyora namo onye tayo yo monyene na bokonyora atikete use family member ya yabo isigari bono uinere uko konyora ubwate chibese nchichangu nabo chiko chegalime na anda kera bako soka ngo batene kiro muntu okorete chibese bali bako sangiriri imo koreta ndikensi kiro muntu chia bwate onye kinde nchibwe konya muntu tayo kiro muntu oreta chiri chia bali yangete bagutara kero muntu na matebi igokorigira chibese chiga umparire ndikense irenga kwa watanye kwa wate 500 etrip entanga nenye twalenge senta gete ndike chionsipi no ayerete chia ndike no ekeko keradiria ko chikosoka isiko nabo kero kende bese rasire onye baguchimurira ni batabaleti batebe ninche bono tintagitila wa meyo ngo tebi muntu na kero muntu tigali kengo inse chiri chionsipi to chokore sabu twamanya komanya ne sabu ine keke mainer gusembo yori chikobora yori amburi okay bono kero kende okubwata na mokorose noyo tagete guchangira nkurukyuko okubwata na bara no mwana yakwiranya gitari na ndi mono nchengo changira bali bako genda buindi nimbwata munya gitari yo ino mbono to communicate nere ga ikasesi mituru chibono na chitenga manya abanya gitari bali babo indi bono na bagocha na uji medical report onye kabwata medical report uli taite kwenda buindi tali ndi bwa singo changira oyo kwenda buindi nere ngo changira bono kerabwata medical report rina lingo motomera se email ondo urigere lioro ranga kiborwa irobo gosenkorwali kabu unkorwali kubore onye bokorwali ku ontomere feedback onte bichibesa irenga chikaniri bono chibesa chiriangere antomera gocha na chichi bono to guchaka guchangira umurwiro uyu okay bono kero kende ekero to gukora aso mugano yo kero kende gogotebanga buna gwachite nyagitari obukorikanu bukaba bwagarire bakakero kende familia yae gacha gusareka kero kende enyagitari eri mukabatebenga chinga kichiria omuntu orengo nero koleta mamocho niga koleta mamocho abenere bweka ngunyare nende koye bekera mamocho nyagitari omate na tebe nero ligito muntu uyu omate nginande umwana one gusara gose mwane bado uyo ni mtoto wangu no alinge mwaye of course ina chito roba gante ine yali ngororo ilikuwa inaitwa iyaringe kia pakatena kia Kenya ya ruro eyeroro use Maryland but ya banyagitari yabo oyo baligite no monye hospital njitimo manyiti omate bano muntu bwente ko baliginere kero kende mwa ngwate meto gora chinkwana na barabo ko bagosange birengera lyo tarachi kogende kina usekero kendo tarachi okora miganende na gukwana igoro yenye gitari iyo ngwachete mugaikanasa na barabo mugatema korizoni yamo na kero kende goikera machibwa ndonse ndu arakwanete na bwana na kiki na gotebina na bete kinkwenda nyagitari bani kaba administrator kagontama bona lieri na igitenga iguna ngukunda abugesi ari na igwete na akulepi does it meaning administrator nero bweka mware gocha kugamba muigwana nego se onde nari na ndi mware gocha gusanga birengerero asuru chibone linachi nyagitari na chaka gukura banenyora na akurire kerantamire
na bona arenga tikwenda so muindi lakini bona iri na bona basikari mbachi tororo bakabaimoki baria abanyagitari abo barenge ko tuminyoki ntu arenge n'abantu bandi ba media bake bakatuminyoki bakairu polisi bakabekwa ororo kurwa bunche nkaenda kufaire kina tinje tukwirana nandi back to hospital ande mbachi tikondangeli okay mwache murigeria Nka TV tuli no musubati rosi yabo tumugano buno bugima bwaye bwabeire bokoba agotebanga igamenyete chinsemo chintanda ria sub location ya Matongo location ni ya Matongo igodi ya Monyeroro imeye constituency ya Gitutu chache North County ya Kisii timeti gose kero kende ekero genderete nimirime y'abana ngakibwate benga byo konyakora singa kingana ngaki bono maitera bongo taka kwera yetiga nonye umeta abantu abangi mbali bako ngomoyo bugo changa bandi bangita batibono tari ogwancha kwano nanchange nabongo kirega nanyora nakiru nagotebisi ngakiru sigisi ngakiru bogere ngakiru gusi unabone ga bana bangi ngwakiru simi batitini konyara alafu nando nochu nangotaranjira abandi bachaka kuturama nago tena nguturama bali muntu teno mokungo kurwa gachagite guchangira umwana bana bari uchino umwana uri one ngende tokora ngende to guchangira nderio sensi mbwata abana bangao nande bono mbali guchikurigeri no ne gari ngakirikire mbali guchi basoma bari ubo maitene pro box bari uchi noruchi mbono na mangana yabangi na bari mbali kumanya ne pro box bono kibaro uchi riogiriane baigwete riogiriane nande bari uchi kinikiane bado bari uchi na no ringende to guchanga bono kero kende etimetinga no gani ngosire kyuraga niyo sirwe gose kero kenda mirime yawo bune kugenda mbuyere ya nchengo liginde donors so that one support naring in naring konyora donors mbeke chibesa no na sekit turu chibano banda biri bono bari uchuna ninchengina barwaire na nchibano tindiko kandi kiana buranya nyasaye ine rigasiaga netinkore bono ngo saba igona naring konyora donors inyore bono ni chibesa nabike kit kia support ya bana bakere na nyorire gusino morwaire naenda direct na rusi chibesa chiri tibali ukonya gwetana na kuliki chibesa sa bantu bono naenda direct na koraki na rusi chibesa chiri na konyera umurwaire nonye nabanyene bakuliki banyora nke bakuliki ni chichi abakonyanke ase kero kende muntu ratake gokonya kegera sensemo ya bana na bera toke muntu naruta ito gokonya nakiara kora kuigene nakiara kora ngigene mi wengi wanakujanga nako tebina no manyene ugocha ikaransabu no iratoka abantu mbale batagete go support organization ye kwaro silindeki ne igoke egere inyare koke gokonya abana bange na bera tuko mundu utagete kwerwa rosi none children's home asomo bwekano nakera kora kwegene nakera kora ngegene egera manyanga none besa guchikorwa kero kende bera abe managed biya imagine bakanyi manage biya nakera rakora kwegene toro chinche bika nitatiga siane gendrere kuikankore gento kirige kokorana keko gokia abantu kwararira jwe gento kitali nche bika mano gego chikokonya nabantu abange gego chikokonya na hizo ni baraka kwa Mungu. Okay. Asante sana mwaje murigereria Nka TV ekero tutogochigokora tubasa kweba tuli no musubati okurukwa Rose uyo uri gusangana into mugano ye buna sangire igo timaiti gosenki gwesemirie kwemanyirie andosi asurigerere Nka TV chinga kiune chiga nekero tugochigokora Rose metingana yayo molinerie igoro ya zikari aba mintongo batebina bali bonsi gusi yaitengima abandi guchisiko manya ba maite biyamano nabagere banganjite kabisa na inu gusinko batebina ka kinganche mokondre sinkweta manyo noyo uyu ni mama wagonjwa deta chibese chino lete siringi yao 10 yao omanyo nebese yese guchi ige guchi kokorega singia kuna koko saba kwane. All right. Asante sana mwacho murigereria Nka TV ego ikirabu no tokorera mugano tware gusanga no musubati Rose korwase echinsemechi chientande yego tokamie sub location ya Matongo location imeye ward ya Monyeroro constituency ya Gitutu chache North County ya Kisii genda kurigereria Nka TV elindo gendera konyora emegano buna egenderete gokorekana aikira toke no gwato mugano
urigero kendo ratake kurwa enda abantu bayumanye asingincho kubasemia kubamanyia usegero kende kubagokia ntukwareganetie na bokora namba ya itase screen yabo ya TV yaito ya inka lino nyarako bagogo tutumira SMS go SMS na boigo na bogo twakirisi ya masemo elinde toche bakasore tokoromugana ya masemo na ayo semi onde gusoma nyonde kende kelia uraganie ase ebiro biria oganetie igara chinga gichinde ekronda koletero muganonde nchibuna butambe ngoro kwa MC Dudus ende kurigiringa TV unire butambe.